Moi la baba khan bi mechanic thakise hoile bi takhan tu eneka gari chua nai pare de. To hello sathi khan, apni khan jani ase, etu Contessa, apni khan bishi comment bi kurise, plus matlab update dibi, update dibi koi thakise tala kam na. To update tu ki ase koile, apni khan janibo pare etu jeneka bishi rusting jaga ase de, alag alag jaga te bishi rust ase. To moikhan etu rusting khan hatai na notun plate halise etu jaga, aru tala same shape te dise, aru dorja la gaping bi sabo pare. Kile koile etu khan to old model gari ase, aru ekta zamana la muscle car thakise. To moikhan karne bishi challenging hard ase, hoile bi moikhan try kuri ase bhal para banabole. To apni khan ke dikhai dibo, etu jaga te bi spot dikhi ase, etu bi crack hoina ase, etu bi moikhan banabo. Etu piche te moikhan ki ki ulai dise koile, etu la glass channel apni ke dikhai dibo, ete sabo pare. Glass khan ekta bi nai, glass sob ulai dise de, glass channel ulai dise. Yate la chrome, etu jaga la apni khan sabo pare, etu jaga la chrome khan ulai dise. Door la etu jaga bi banaise moikhan, etu lining tu sabo pare, ekdom accurate dise. To apni khan sabo pare, etu running board bi tala iman jaga para puchi jaise de, rusting hoina. To etu bi moikhan exact plain sheet katina tala shape te welding kurina halise, etu jaga sabo pare. To etu bi painting hobo last te. Aro etu side sabo pare, etu side bi iman jaga to puchi jaise. To moikhan etu bi katina phelai na exact tala jenia shape thakise, etu te hali dise, aro rust na hole Humberstone lagai dise. Aro etu side bi sabo pare, etu side bi eneka moikhan kati na thik thak jaga banai dise, tala plain sheet loi na, aro ekdom tala measurement te ase, aro rusting na hole Humberstone marise. Etu kuribole moikhan ke 2 din lagise. To aro bi ena update loi thakibo notun notun. To sathi khan, please, morom pa, apni khan bi jani thakibo, moi din bhor kam kure, aro ifane time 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 pa piche te moi video tu banai. To apni khan video tu sai hole like kure, hoile bi follow tu na kure, please, morom pa follow kuri dibi.